Чалахай иртен, аарлығ кӧрігҷілер. Пӱӱн «Чирім ӱні» программа пу чылда халғанҷызын эфирге сыхча. Пістің прай орыннарда амды чыл салтарларын кӧрчелер. Піс андағох пӧгіннең пӱӱн студиязар хығырдыбыс Ӧӧркі Чӧптің депутады, регламентчі комиссияның кнезі паза Улуғлар чӧбінің президиумының араласчызы Николай Федосеевич Бозыковты. Изеннер, Николай Федосеевич. Изеннер. Изеннер. Пу сырда хайдағ тоғыстарыңар, хайдағ сыр апарчазар, сағынчам, пирче сірерге андағ, хайди орыс тілінең тізе, право, оңдай прай республиканың чуртазына паалағ пирерге. Хайдағ чыл полды пістің ирткен Хакасия, паза ноо нименең ол сағыста халар, сірернің сағыста? Но мин чоохтирға кирек. Мин уже 16 чыл депутат Верховного Совета пол парим. Прай деревнязар чӧргем. Кічіг аалларда чӧргем, кӧргем, хайди чуртап парчалар. А пу сентябрьда выборы полған, я, Государственный Думаның. Ол выборның хоостыра мин прай Хакасия чӧр пас килгем. Піди кӧрзе, я, пістің мында Ағбанда, я, хайди тоғыс мағат парча. Вот перинатальный центр тоозыл пари, име, больница республиканская, анда тоже корпус, или музей хайди тоозыл парча, я. Піди кӧрзе, я, тоғыс парча. А аалзар чӧрзе, я, деревняларзар чӧрзе, то анда тың тоғыс, мындағ мағат тоғыс пар ниме кӧрінминче. Кізілер тоғынминчалар. Пу чылда, я, аар полған, что пістің бюджетке, я, ахча читпин, я. Кӧп бюджет хоостыра име ахча албин. Пірее 4 айға чит пас турған име ӱдіс ол кізілерге. Особенно меге сығдырып турғаннар вот культураларның хоостыра. Вот име Асхыс районының, анда Таштыпс районының, име уже прямо где-то име ноябрь сығдырып турған, уже 4 ай ахча албин. Ну вот, 14 декабрьда сессия полған, бюджетная сессия как раз полған. Анаң сурығ Айошинге пиргебіс. Айошин чоохтаан, что 29 числоға декабрьға читіре тооза ӱдісті тоозып кізілерге пирчелер. Аннаңар мин тіке сағынчам, что ахча килген, бюджет алып парған. Бюджет салалы пу чылдың, я, 16 чылдың, вот, 17 чылға салалы кӧп, пістің ам 22 миллиард бюджет, доходная часть, расходная 24 миллиард. Ну, конечно, пу чылда мы піди хоостыра кӧрзе, я, 17 чылда сала бюджет кӧп. Аннаңар мин сағынчам, что пу бюджет хайдағ-да пірее уже 16 чылда кӧбізі программа тоғынмин турған. Ам сағынчам, что программалар тоғынар. И ещё мин сағынчам, что пу 22 миллиард, я, Хакасия, ол тың кӧп нимес, совсем кічіг. А піске Хакасия, чтобы Хакасия мағат чуртаан, я, піске примерно 35-40 миллиард кирек. Чтобы кізілерге ахча пирілген, чтобы кізілер тоғыс полған. Вот піди сағынып килзе, я, пістің Хакасия, име, хотя пістің ӱдіс, улуғ ӱдіс. 20 миллиард аштығым ӱдіс, я. Піди сағынып килзе, я. Хакасия хайди даа піди ӱдіске кірче парча, я, мындағ андағ улуғ ӱдіс. А піди кӧрзе, я, Русгидро, я, алюминиевый, угольный, піске налог мында пірдее тӧлебинчелер. Олар тооза тӧлепчелер Москвада, анда хайда-да Западта тӧлепчелер. Если бы только Русгидро, алюминиевый и что, пу угольный компания мында налог тӧлеен полза, я, пістің 30 аштығым, 40-ха читіре миллиард бюджет поларҷых. Анда даа Хакасия чуртирҷых, я. Алыстырар оңдай чоғыл? Ал, вот, андағ сурығ пірсі правительство аны пілчелер, Виктор Михайлович Зимин аны пілчелер, но піди кӧрзе, я, ол угольный разрезтер, я, пу Дерипаска алюминиевый. Олар, ну, тооза регистрация, Хакасияда регистрация полбин, пасха чирде регистрация идіп алғаннар. Аннаңар мында піс, я, пу угольный разрезті Аршановский алып алғар. Хайдағ піс анда тоозан, я, хайдағ суғ, име, піс аны ол суғды ісчебіс, ол тоозан тынчабыс, я, а піске налог мында тӧлебинчелер. А ещё ам 17 чылда или 17, 18, 19-ха читіре, анда ещё ікі разрез пар ол. Прямо именің, име, Аршановтың хоостыра анда Чаптыхха кіргенде килер ол разрезтер. Вообще тынағ кізілерге пілбинчем, хайди андағ поларлар. Саңай тадар алары. Тадар алары. Экология тың хомай. Пірдее ол экологияла хоостыра, пірдее аны прямо пістің ол, име, пістің чирде хасчалар, я. Име, хара тасты сығарчалар, а піске налог таа тӧлеменчелер. Мин сағынчам, ол пірдее справедливый нимес. Аннаңар кемнің кӱзі пар аны алыстырыбызарға? Да. А кӱзі, мин сағынчам, что ӧӧркі чӧптің алай правительствоның? Ӧӧркі чӧптің, правительствоның, мынаның, піс аның анда кӱс читпес пістің. Чтобы аны алыстырыбызарға, кізілерге надо прямо Хакасияның, мин обращение пас салғам, ам таңда ли, так, сығар ол обращение. Обращение пістің кізілерге, Хакасияның кізілерге. Мин ол обращениеде анда піди прям кӧні пас салғам. Піске надо кізілерге тоже хада полып, ол проблеманы хайди-да, име, президентке читіре, име, чоохтирға аны, чтобы пу угольный компаниялар, пу, име, алюминиевый, чтобы регистрация Хакасияда полған, чтобы налог мында тӧлеен, тоже налог. А пісте анда кічіг ле налог, типа, аны алчабыс, я. Ол кізілер тоғынчатхан подоходный налог. Паза пірдее ахча піске килбинче. Аннаңар бюджет образующий предприятие пісте мында тоғынминчалар. А которые тоғынчалар, прай налог анда тӧлепчелер. Піске пірдее тӧлеменчелер. Анаң хоостыра мындағ тың кирек хомай пістің бюджет. Аннаңар пістің ӱс сандығ. Аннаңар кізілер чарым, 4-5 айҷа ахча албинчалар. Вот 2005 чылда, я, 15 чылда, я, что пістің энергия, электроэнергия тариф улуғ, я, 1000-ға читіре предприятие вообще пірдее тоғынмин халғаннар. Анда алар ол электроэнергияның тариф сыздыбин, я, аны тӧлеп полбин, я, анаң, име, тоже ӱске кіріп парчалар, ағырин кӧнҷе тоозыл парчалар. Паза пір танығ, Пии аймағындағы клубтарда хысхызынаң прай чабысханнар, хара тас чоғыл тіп. Олох районда пар бит хара тас тапчаң предприятие. Чарабас па хайдағ-да ӱлгӱлерге олардаң чоохтазып алып, аалдағылар, тимделер постары киліп, ол хара тасты алып аларға? Ол Пии районнарда, я, ол клубтар чаап салғаннар анда, клубтар чаап салғаннар анда, даже сельский совет тоғынминчалар анда, вот клубтар чааптыр, Сабинкалар анда, Сабинка, Калы, Новокурск, Табата чоғыл, име, в основном электричествоның хоостыра. Свет чоғыл. 1,5 миллион, 1 миллион 700 анда ӱс оларның. Ол ӱсті, име, Пии районы тӧлеп полбинча. Пу Виктор Михайлович, хаҷан послание полғанда, ол піди чоохтап парча, что если син, име, табыс паразың анда, сағынчазың тоғынарға районда, так син аның хоостыра должен, име, хайдағ-да предприниматель анда образовать полып, ахча аларға, чтобы ол ахча парған. А то тіпчелер, что ахча чоғыл, ахча чоғыл. Так ахча читпинче, конечно, читпинче. Бюджетке пістің ахча чоғыл. И аннаңар электричествоның хоостыра пістің кӧп клубтар тоғынминчалар вообще. А ол хара тастың ӱчӱн тееннер? Нет, ол хара тастың ӱчӱн. Ну, пістің хара ӱс парах. Анда Восточно-Бейский разрез, я. Мин сағынчам, что хара тас, если тың кирек полза, хара тас анда алғалачых. Если бы только хара тастың хоостыра полған полза. Анда электричество читпинче, пу ӱс электричество нужно. А если вот анда ӱс, я, электричество сразу отключать полыпчалар. Кӧзіме, Маткечік аалдағы клуб, наа клуб. Наа клуб. Чабахчатханнар чон кӧдіріліп, чӱзер салковай чыып, хара тас алып алғаннар. Ам ол клуб тоғынча. Ну, анда клуб тоғынча, да, наа клуб Маткечікте, я. Я, ол тоғынча. А ноға чон позы ол клубха чыырға кирек, хаҷан чарир олох Пиидегі разрезті? Мин піди кем ол сурығны пӱгерге кирек? Вот мин кізілернең араласхам, я, чӧргем, и Пии районы чӧргем, Асхыс районы, Таштыпск районы, Шарай районы чӧргем, кізілернең чоохтасхам, я. Оларның пірее кізілер, я, кредитке кіріп парғаннар. Ол ам кредитте тӧлеп полбинчалар, ахча чоғыл нооза. Пірее кізілернің ипотеканың кредитование пол парған, квартира алған, анда тоже ахча тӧлеп полбинчалар, потому что зарплата пирминчелер. И ещё ол кізілерде ещё надо, име, хаҷан муниципальное образование, име, кӱс аларға кирек. Кізілернің ӱчӱн кӱс аларға сағынминчалар. Вот Маткечтіг кізілер, име, чыып алып, анда ахча тӧлепче, разве ол сын ол? Ол сын нимес. Оларның тоғыстары чоғыл бит. Оларның, олар хайдаң даа ахча алып, мал сатып, ахча чыыпчалар, я, пірее чирге, и олғаннарны ӱгредерге, или ещё постарына кӱс алып аларға. Оларға ам клубтың ӱчӱн кӱс аларға кирек, что ли? Ол аны сын нимес. Мин сағынчам, что муниципальный районнар позы, ол должен кӱс ниме аларға, электричество тӧлирге, а если он тӧлеп полбинча, оларға кӧп пиргеннер полномочия. Полномочия пиріп, ахча пирбееннер нооза. Ам если, вот мин сағынчам, полномочия ханҷа пирчелер, анҷох ахча кирек пирерге андар. Ахча читпинче, аннаңар андағ проблемалар, тербеннер, аалларда пасча андағ проблема. Но мин сағынчам, вот мин чӧргем пу кічіҷек аалларда. Ол анда программа пар, полыс кічіҷек аалларда. Вот кічіҷек аалларда піди кӧрзе, я, анда и мал архитектурный строение пар, анда суғ оларға ағыл пиргеннер, анда ремонт хайди дее салғаннар, олар хайди тоғынмачалар. А вообще, пістің, вот муниципальное образование оларға ахча пир турғаннар, я. А налог пенсионный пирбин турғаннар. Ам налог та пенсионный та тың кӧп пол парған. Ам пенсионный ол позының ӱс налогын налоговый органға пир салғаннар, я. Оларға сразу счёт тооза чабысханнар. Ам олар счета тооза чабысханнар. Вот кемнің чоохтасхам, Абрек Васильевичтің асхысты. Ол говорит, счёт тоғынминча, потому что налоговый счета чабысхан. Ам ханҷа ахча пасча андар, тооза налоговый пенсионный фонда килче. Вот аның сағынчам, что, конечно. А сыннаң даа районнарда иң сидік оңдай, я? Пӱӱнгі кӱнде иң сидік чуртас. Районнарға, вот мин піди чоохтасам, я, глава районнарда тың сидік. Пістің анда программа анда полған, что пірее муниципальное образование хайди-да хозып алып, чтобы, алар хынминчалар іди. Ну вот, допустим, Пии районында посёлок, село Пии, оларның ахча пар сала. А Новотроицкта, ну, пірдее ахча чоғыл. Олар, если хостырыбызар, аның Пии депутаттар хынминчалар аларға, андар пірдее ахча чоғыл. А сірер ам прай ахча хайди ӱлестірілчеткен кӧрчезер. Хайди сірер аалларға полызып, хайдағ ахчаны хызырыбызар чыхсар? Ну, вот мин сағынчам, что аалларға полызып, я, пӱӱл. Вот мин кӧргем, я, бюджет России хайди полча. Вот бюджет России кӧрзе, я, сельское хозяйство пылтырдағы ещё бюджеттің, аны ещё кічіг пиргеннер. И медицина тоже кічіг пирчелер. Анаң ары піди сағын килзе, я. Если в бюджетте ахча чоғыл, сельское хозяйство хайди тоғынар. Пістің сельское хозяйство пірее ле, ну, тың кӧп чоғыл. Пістің где-то Целинный тоғынча Шира районында, Пии районында, Табата тоғынчалар, анаң Новотроицкта сала тоғынмачалар, а пасхалары пірдее тоғынминчалар нооза. И, ну, пар субсидия, пар, кӧмес пар, ну, полысчалар. Ну, пу чыл виш, пу чыл хомай пол парған. А почему хомай пол? Хар исті чабысханнар, я. Тамах хар алтына кіріп парғаннар, я. И ол тамахты ал полбин харбысханнар. Анаң ары, ну, кӧп нимес, а всё равно тамах халған. Чтобы ол тамахты ал поларға, надо техника, комбайн кирек. А комбайн чоғыл. Анаң ары программада Министерство сельского хозяйства, аны піди чоохтамача, чтобы комбайны кӧп иди ал поларға, чтобы тамахты хапчағай иди уборка идібізерге. Ну, пока и ахча читпинче ағаа. Ахча читпинче, анаң ары ааллардағы культура тоғынҷыларын хызырчалар. Ахча, анаң ары медицина хызырчалар, культура тоғынчалар. Имнег туралары чабылчалар. Да, в общем, ол, если бы пу, мин иди ещё раз чоохтап пирем, если бы пу пістің Хакасияда предприятие бюджетке тӧлеп турғаннар, или пу налогы мин чоохтабаам, Росгидро, аның ниме, на алюминиевый, пу угольный промышленность, а чтобы мында Хакасия, если налог тӧлеен ползалар, то Хакасия чуртирҷых. Вот, допустим, пістің Татария, Башкирия, оларда самый, анда бюджет мағат, я. Вот кемнің, Татарияның, ана, Башкирия пір триллионға читіре бюджет полған. Ам халған 700 миллиард, то ли, халған. Ол анда бюджет алып, Ленинградха пирібіскеннер, анда бюджет. Олар да піди сағынмачалар. Если в центральный районнарда надо ахча, чтоб полған, анда, чтобы чуртаан. А пісте тың кізілерге дее санабинчалар. Піске тың ахча хоспинчалар. Мин иди сағынчам. Хайдағ-да піди кӧрзе, я, почему-то пу хакас чоннары, или Сибирьдегі предприятие, регионнарға тың ахча мағат килбинче нооза. Піс анда тоозазыпчабыс. Пу, ну вот, кӧр, піс піди санап кӧрең. Если бюджет образуется улуғ предприятие, пістің пір ле мағат пирче бюджет пивзавод. Вот 1 миллиардха читіре пирче. А пасха предприятие, кічіг предприятие, кӧмес ле пирчелер. Да. А если улуғ предприятие, который бюджет образующий, олар мында налог тӧлебинче, тоже пасха чирде тӧлепчелер. А вот хайдағ-да пеер ағыл килерге. Андағ закон надо, чтобы алып парған Россия законнаң, федеральный закон полза. Оларға, чтобы их анаң сығара пеер ағыл килзе, тогда ещё Хакасия это пістің так-то, име, пай регион. Мында и пістің хара тас пар, и, име, золото пістің, ну, пар, ГЭС пістің позы, пістің ГЭС. Ол ГЭС 20 ле ахча 1 киловатт чазы, а піске тӧлепчелер 1 салковай 34 ахча, а предприниматель 4 салковайға тӧлепчелер. Аннаңар мин сағынчам, что піди Че, хайди аны ит аларға? Ну вот, ана сырам надо, айланыс итер. Мин сағынчам, что надо закон, чтобы федеральный закон сыххан, чтобы это, Госдума ол закон алып парған, чтобы предприятие, хайда тоғынчалар, вот мында тоғынчалар, піске мында хасчалар, мында алчалар, мындох налог тӧлирге кирек. Мин иди сағынчам. А пасха піс что полбаспыс. Советское времяда тоже мында налог тӧленер. Аннаңар ам Андағ даа прай хазна думазы, да. Анда, анда пір ле кізі. Ам смотри, Аршановский, Майрыкский, анда ещё ӱс разрез полар. А ол разрезтің хозяины хайда чуртапча, тоже анда чуртапчалар. Мында хазыпчалар, мында кізілерге тоозын пирчелер, мында суғ уже, ардып парирлар. А, да, тоже. А постары мында чуртабинча, анда чуртапча. Аннаңар анда и налог тӧлепчелер, а піске тӧлебин, аннаңар иди чуртап парчабыс хомай. Уғаа аар полар ол чардығ аларға. Конечно. Ам, ана, ам хайди идіп аларға. Если б только президент Путин или Госдума, а піске айланмаза, я, піс піди хайди чуртирбыс. Ну, ещё нойма чоохтап пирем. Пістің, име, Улуғ Чолның, име, Совет старейшинның часхыдай съезд итіп парған. Ол съездте как раз кізілер пу тооза, пу проблеманы аны кӧдіргеннер. Мин сағынчам, что пістің съезд мағат итіп парған. Прямо дискуссия мағат полған. Кізілер прямо, име, проблема тооза кӧдіріп чоохтасхан, резолюция алып парған ол, име, съездте. Ол резолюцияны тооза правительство, пістің правительство пир салғаннар. А мин сағынчам, ол резолюция хоостыра хайдағ-да тоже тоғыс парар. Может быть, а піс анда же, ол съездте пістің хакас чонының хоостыра сурығ пир турғабыс анда. Піс те пілчебіс, нужно, хайда хакастар хомай чуртап парчалар. Особенно Асхыс районнарда, Таштыпс районында, пир районнарда пар. Хайда тоғыс чоғыл, кізілер пірдее тоғынминчалар, маллар хоостыра, маллар азырап, аның хоостыра чуртап парчалар. Ахча албинчалар. Аннаңар мин сағынчам, что, может быть, правительство аны кӧрер, я, пістің резолюцияның хоостыра, может, что-то сала хайди-да полыс пирер пістің кізілерге. Анаң это, кӧп сурығ полған хакас, име, тілінең сығара. Мин сағынчам, что проблема пар анда. Но вот съездте, ол съездте аның хоостыра чоох парған, тлас парған анда, сурығ полғаннар. Мин сағынчам, ам хайди-да піди кӧрчебіс, я, уже хайди-да, вот, если в школада хакас тілін ӱгретчелер, ахча тӧлепчелер. Хайди-да, име, преподаватель, ӱгренче, имелерге ахча тӧлепчелер. Мин сағынчам, может быть, хакас тілінің хоостыра хайди-да пу 17 чылда, я, сала мағат пол парар. Мин вообще сағынчам, что ам килер чыл, я, всё-таки сала бюджет хозыл парған. Мин сағынчам, что Не, хайди-да кӧпке хозылды ба? Ну, 19,5 полған, ам 20-ге чыхтығым. Уже почти, ханҷа, 3 миллиард, это анзы кӧп, я. Кӧп, я. Анаң ары Виктор Михайлович, ана, кем, министр финансов Аюшин, олар даа пу кӱске дее антағы Москвада чуртааннар, я. Ол ахчаның хоостыра. Если бы олар бы мағаа тоғынмааннар, мағаа тоғынмааннар. Пістің 19,5 пол так миллиард халарҷых. Олар мағаа тоғын, мағаа Хакасия полыс пиргеннер. Но ведь піди сағып килзе, я. Разве тоғыс губернатор, тоғыс министр, иди должен кӧрінерге, анда ла чуртирға, что ли? Тоже аны сын нимес, я. Аны, и вот, піс тіпчебіс, хайдағ мағат губернатор, я, или хайдағ мағат там глава, хайдағ-да, ол ахча андағ сығар килче, пес ағыл килче. Так разве им прай тоғыс иди парарға должен? Анда ла чуртирға, я, пеер ахча. Ол тоғыс, неужели аны губернатор иди тоғызарға надо? Мин сағынчам, аның сын нимес аны. Губернатор мында мағат тоғынарға, мында кӧрерге тур. Ахча должен кӧрерге име, федеральный. Олар кӧрерге должен, хайда ахча кирек. Хотя, в общем-то, Хакасия мағат полысчалар. Мында пірдеме чох тіпчем мин аның ӱчӱн. Кізілер сірерні кӧп чыл тоғын салған депутатты танып, пірее хайдағ кӧп сурыныс килче, ӧӧнінде хайдағ сидіксініс чонның пӱӱнгі кӱнде? Хайдағ айланыстар итчелер сірерге? Ну, мин дее піди чох, это, депутат кізілермен кӧп араласчам. Мин четверг сайын, четвергте мин анда, пістің анда кӱн Верховного Совета, мин парыпчам, тоғасчам кізілернең, кӧп сурығ. Ну, разный сурығлар. Вот то или сурығлар чирдің хоостыра анда, дачаның хоостыра, то сурығлар мал, хайда пірдее хадыра чир чоғыл. Прям мында кругом частный чир пол парған, маллар хадырарға чир чоғыл, аның сурығлар пар. То сурығлар ол Пирік чӧлде, суғ чоғыл вообще. Суға ырах чӧрчелер, колодец тоже хурғап парғаннар. Андағ сурығлар пар. Аның олғаннарын хоостыра пірдее, пістің мында институт албинчалар, семьяны, хомай чуртапча, ахча чоғыл. Аның хоостыра тоже піс сағынчам, что надо, чтобы квота полғаннар. Районнарда полған квота, согласно квота, мында пістің олғаннар пеер кіріп, ӱгрен турғаннар. Вот, ікі хати правительство часто имнің ӱчӱн сурығ иткебіс. Ікі хати. Аның пістің комиссия полған. Пістің Могильная Светлана, ол комиссияны пістің возглавлять полған. Піс районнарда тооза пас килгебіс. Чӧргебіс комиссия, ол чӧрген, аның хоостыра кӧргебіс, хайди имнепчелер, хайдағ им кирек, хайдағ проблемалар. Хайдағ кізілер дее кӧп жалоба килчелер, я. А ол жалобаларның хоостыра, сурығ хоостыра тоғынғабыс, я. Но анаң ары мин сағынчам, ам піди кӧрзе, я, ам піди кӧрзем, пірдее алыспинча. Хайди полған, иди халған. Хайди сығып аларға пу ситуацияны? А пу ситуацияны сығып аларға мин уже чоохтаам. Надо хайди пістің правительство, а пістің правительство, я, пістің правительство, надо полызарға. А полызарға должен кізілер, митинг кізі, я. А почему пістің мына, надо андағ сурығ турғызарға. Почему мында, это, налог тӧлебинчелер? Почему піске ахча ол анда салчалар, а піске килбинче налог? Пістің предприятиелер тоғынминча, налогообразование мының прай парыпчалар. Піске пірдее тӧлебинче, хайди чуртирға? Аннаңар мин сағынчам, чуртас, ам 17 чылда тың араласпас. А тігі мағат полба. Идӧк чуртирбыс хайди, ещё, может быть, ещё піди кӧрзем, я. Ну, ахча, может, пірее 11 айға читер. Пу чылда 10 айға читкен, а ноябрь, декабрь вообще ахча чох халғабыс. 15 чылда вообще октябрьда ахча тоозыл парған. Октябрь, ноябрь, декабрь, то 3 ай почти что, это в начале октября уже ахча чох пол парған. Аннаңар, конечно, піди, ам бюджет сала кӧп алып парған, всё равно 20 миллиард полған, ам 22, 2 миллиард, это уже ахча, кӧрербіс хайди полар. Че мындағ ла сидік сурығлардаң пу кӧзідігні тоозарға хайди даа кізі кӧңні парбинча, сағам уғаа маң чох кӱннер, чахсы кӱннер полған, сӧбіре сағынча стол салып аларға, пайрамнығ стол тимнеп аларға, хайди даа сыйыхтар читірерге туған-чағыннарына. А мин ведь сағынчам иди, я. Ам пу чылда чабызар ахча. Хайди айошын чоохтаан, ахча кізілерге ӱдісті тооза пирібізерлер. Уже хайдағ-да сала истіг полар, я, кізілерге. А надо всё-таки хайди тизерге 17 чылға. Надо хайди-да всё равно кізілерге, ну, чуртирға кирек, я. Пісте, что всё равно мында чуртас пір турбинча пір чирде, пір пасча, я. Анаң 17, мин сағынчам, что, может быть, сельское хозяйство хайди-да сала полыс пир турар. Всё равно ахча килер. Име, медицина, может быть, сала анаң хоостыра. Мин вот піди сағынмасчам, я. Вот пістің бюджеттің, я, 30%, 30% бюджеттің, я, 3 миллиарда, име страховой медицина пасча. А ол страховой медицина, ол пістің нимес, ол. Ол Западтаң килген ниме. Пістің пурун бюджет финансирует медицина полған. Амзы когда-то страховой медицина. Піске ол кирек пе? Мин сағынчам, вообще піске кирек. Ол ахча хайдар даа парыпча. Ол ахча хайда парыпча. Ол бюджетте халған полза, бюджет хоостыра медицина парған полза, лучше поларҷых. Мин сағынчам иди. Пістің им поларҷых, а пісте ахча читпинче. Ам хайдағ-да тендер итчелер. Пісте кӧрчебіс, я. Им, всё, ахчазы кӧдірче дее кӧдірче, цена даа кӧдірче, кӧдірче. 17 чылда, мин сағынчам, кӧрінер хайди. Бюджет сала улуғ пол парды. Аннаңар мин надежда кирдім, должен поларға, что піс 17 чылда сала лучше чуртирбыс. Паза чылда, 17 чылда, чтобы мағат чуртаабыс. Чтобы паза чылда ағырбааннар. Чтобы ам 17 чылда, я, олғаннар, име, пу ӱгренігер мағат. Чтобы пістің что-то столда полған, чтобы можно азырамаларға полған. Чтобы, ну, чтобы чуртас сала мағат полған. Уғаа чахсы, алғыс сірерге мындағ алғыстас ӱчӱн. Піс тізең, пу кӧзідігнің «Чирім ӱні» программа пу чылны тоосча, ідӧк чағдапчатхан наа чылнаң сірерні, аарлығ чир-суғҷыларыбыс. Сағынчабыс сірернің сӧстеріңерге хозыларға. Килер чыл сала ниик ползын, полған на сӧбіре, чылығ ибіңерде, чылығ истіг ползын, хазых ползын. Паза хайди даа талаан кирек. Кӧңнілеріңер тӱзірбеңер, паза ізеністең килер чылны удурлаңар. Прай ниме чахсы полар.